Finally, gairing is done. Paijak. Hingke bahai khai khai nono phunuknai. Naidi. Belai ni bui hai. Professional to wngya phano masa gothokjak tei hile. Nai tola o bahai bui. Pora no. Pora wa. Hello, bhai rok bahai tongbai, haini hai, welcome back to my channel. Hingke tini khe chwng omo thangwi tongo, tabuk tangwi sanai. Omo location kha ang miya phoro kisa ordek swnawi phaijak ta, gairing hingke hai, gairing phano nirok nai di, nirok thumbnail o nukha na. Hingke ang bahai khe swnai khai nw tei mane tei kisa process tong ta, hingke tabuk bono swnawi ni hingke paisokya ko hingke. Miya phoro kisa ordek mordek o hai tangwi phai phi ha, hingke ta bono nirok nai tongdi, bono tangbai bahai khe ang khai ta, abono besi to toya, grip to bomo hai najak nirok nukha na, kuai rogo khabwi kisa omo khaiman ta, hingke miya phoro to hai thangwi suddenly bwkha o phaiwi tangma cha hin uansugwi hai tongjak nokbar bo si si aswk twibo tongthok hingke ba, ta oro jaga o kisa sa hai thangwi kisa picnic hai khe kisa enjoy khaiwi nokbar chatwi. Omorok phunuknai tei chwng twma rw khainai. Hingke so nirok nai tongni paiya sak, tabuk chwng wngkhalaini ha. Hingke scooty o thungno manwi rok dawaijak, chwng twma twma khainai, manwi rok thung da rok twi bijak ta. Hingke nai, nirok nai tongdi, ta wngkhalaini ha. O lwi yang khe o le, o le blue tea, blue tea ni omo diki bisingo thung dajak ta, store o. Hingke so paila. Tak belai ni lama risk ma hai si ang tak thangnai. Ui ni bwsang thang sak sak sak. Oh my God, ma, lama belai risk ma. Bakhe thangnai di sera khe. Khe samai ho chini destination jaga o. Hello, ajang. Oh my God. Wow, kya baat hai, ya, wah. Nai di, lama risk chalama tong. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Nai chwng pura bagi pan. Off ta khai di. Nai di tino tabok tama tama manai tong ta, manai tama tama tong lai kha. Ta oro, oro khe bag o masa se omo rok jinis rok ta. Tei abo phunuk swi gra no. Hai chwng para o siba. Oro khe nai di he. Tama rok dajak ha twi rok omo rok ta. Bakhe, bakhe torsa, ang orsa tong kho he. Speaker rok tobo laijak. Hingke sikam buk di tamo mo. Oro yakhuk ni sikam buk ba. Hingke pani to nango na. Hingke te oro speaker rok ta ready tlang o kusugo si. Oro isabo khe do, tama bung khe ta sakna nai ha. Oro jakhe rubber kaijak ta, hingke kuai rok omo nantiar kwbangma tong khe. Oro chwng gairing miya phano tangjak khe tabok isabo khe musuk bo naitwi, hibo mwrwkjak twi, hibo chatwi, hibo tongtwi, ibo hai ta khe nok rok chatwi, nok bo sisi aswk oro thang, aswk oro khe tongthok khe ta, nirok norok sogwi phunuk sinai ta. Belai ta hatai kuchuk kasalai tongo, naini hai saka naisajak si, rubber rok thung chajakmani bagwi naigra di thung musuk chabai bai. Blai rok kaisa bwswk kwrwi kha hini. Tei rubber rok tak kwtal kaiphimani. Tak chwng songnai ha kuchugo. Ha? Bos top twi bo kaisa pek khui paila han tak. Belai buiso khe. O mosing buphang mosing tang se. Omo wngma se. Laima naima se. Mane kongwi laima se. Top twi kaisa pek khui pai han ta. Thung belai kwrwi thung se khe chabai ja. Hai mwrwk pha se swkang chai paijak hai dala hai ta. Habo tei kisa jwk pha. Mwrwkjak ma musukno naima hai wngkha ta tong twi cha twi khe. Bah, hathailia chukgra hwnna. Sera hai se chukmani. Nali yo sa songro kusuro. Hathailia chukgra. Soknai ha. Oro kasala hangkhe, sogwila hangkhe le lengman le hainle thangnai hai si. Nokbar phaimani o jaga. Pekhormani bwtwi kwrak tong sible sir kwpla tongma ba. Kwpla sible. Donna phairo demo. Ole miya ang khaimani. Le miya phuru swnam man jaga aswk tong rwlai ha, ta oro nugo wa je tong nang man no Hakhe bogwi khai rwnai ta, hwnkhe khobwi wa bai khobwi khanai ta, hwnkhe hai. Sera chwng lo hwnkhe. Chukmani naidi ang side khe. Thik tongo hai si. Jomokjak. Nai view rok. Kwai rok. Saka kwai mang sang nogo dor khe si hanta. Hello bayarok, nini mwkhang nugwi sikana. Aswk umaijak belai no nogo teibo si tongmani. Tak biyang thang paila nok ba. Hwnkhe naidi. Bo miya rok biyang rok phai to phi kosto ma khe nai gari hotel paijak, paijak mane paiya kho ta hai boi tongjak. Ta endi rok nai wa rok bai phaijak. Ya tola bo tongo. Ta oro khai bono pura clear khainai ta. Nai toma rok khailai tong. Godok rok khainai hin asba ready. Umailajak. Godok rok. Hwnkhe thwikhe teibo sukbo. Hwnkhe naidi. Umaila han dorok khe. Vlog rok bo khaiya kwdwngma ba. Kok rok se sa rwng thai wngtha. Nok kotak sinai ha. One, two, three. Bah, nok ba silo ho. Nok ba silo ho, hit khe. Aswk chalai ma. Tale ni mani purse khulok. Mani purse khulok, mobile khulok. Wah. Wah, umaila ha. Hwnkhe nirok video no pas chaya sak naidi, tabok naidi wa no ang basa kolok toi phikha, kosto ma sa hate kusung ma se, oi nai yo ni khe ba. Mon tak toi phai boro clear khaini hata. So, hwnkhe. Finally, gairing is done, paijak. Hwnkhe bahai khe khai khe nono phunuknai, naidi. Belai no bui hai professional to wngya phano masa gothokjak tei hile. Nai tola o bahai bui pora no, pora wa mang se rojak tola hai se pora kwplwng hai khe. Hwnkhe belai strong ta hile. Hwnkhe tola o bwskang yakung khaijak bo naidi. Yang to yang to yang gri mai tong khe yang di khaijak hante nukha na belai. Wah, garo tong to thong tong saka o. Nogo rok bile siwo naidi. Yang ni bahai ni chwng oro boro jaga chwng ta godok rok sana lai kha manai godok rok oro tongo. Phiyok nai tma. Nodi. Le. Le, mai ba aswk. Tok tei kharchuk mani kaisa bo nyo first nukha na phai phro si pekri pekri la ha. Hwnkhe bai khe chwng bor jaga omo khailai kha. Omo or jaga chwng omo no kuk khailai bo. Wasung godok tam trok khaimani khe hale wasung godok sokjak mane omo khajak ma hwnle khibjak mani. Wasung bai sui khan. Hwnkhe tabuk chwng o jaga rest rok nalaini tei pa belai ang samung. Omo ta hosnai omo khaimani belai dwgla hai tang ya ta. O je phai phano siring tengmani tak se pai rwmao. Hwnkhe tak chwng oro mai chalaini ta belai thalai belai o mai chalaini tong hante. Belai lengjak hi wng sang maya na yang ta basa nung na. Twmara pung bai le ha. Mane hai wa bo soman ya tongba. Pung bai pung. Habal kok rwi ta. Choli jak hai si. Basa nung. Basa phunuk tong hai se. Maro khe tang lai la hani rok le. Tang lai ni rok. Hakhe suja khe tang di. Tama bo. Pa, ta rong lai mani omo le pura sok nai sokat le. Pa. Hai sa jang le tang pi pi. Tak. Bijang sai sanai di oro naikhlai lang view ni sera. Oro lama ya bus o thangmani road. Hwnkhe nini nukha naidi pura. Hai jomokjak hai si tola view. O le gari bwthangjak. I10 rok. I10 rok wngkha na. Bahai bo hwnkhe le ani ukuluk tambo. Do ang phone khai ma sani de sera. Ha? Hwnkhe ta reaction bahai bo chabwi nono sanai ta bahai bwswk test wngwi wngya. Single sisa sina. Single sisa. Ba, chini rojak tongmo. Wasung bahai thok ko. Hokla la han. Wasung hai je pas thok. Omo khai pas. Dukha ma ka yak na ke de hala. Wai sing si buri su yak hai. Koprol kwchwng nukjak tongo. Tai yak soi pai dro. Yang saka tei hathai kho, oro se hai. Hai khe soman da. Tongthok hai se. Yang nukha na. Hingke o jaga pura tomo complete tongya kho, nini ko boundary bo mwtai ang tei hai. Khai rwkhe paijak tei bono to ulo khaisinai lenggo. Ole ang oro bo tongo, okni ordek rolo chalai hantam kaisa chaga pok tong ha. Oro khe siyang bo ta siyang bo. Le sikang bo rok sok phaijak hai si direct no. Hingke ang to chai tongo, test khai tongo. Khibjani belai lengmani hai jokhoti kokhlai di bus paijak hai si chadi kokhlai di. Kusuma bai si kung twi tora ma phani jat se. Achai hai rok yo. Taboni nukha na. Hai cholai tong ho. Hai jan jan ang bwlai chosma no si bo bwlai no bati o yang bwlai no hai waisa pana mai chai tongo. Abo ama bo tongo tei yang nukha na. Hai nok no toi phima se hai wngkha. Abo nogo le moile thok bo thok tongo do amoi si haba oro khe chini hai wngkha ta. Jolai tongo nukha na belai no nokbar si si khe tong thok waisa bai. Tabok khe tanglai tongkha naidi waisa bai no hai hit khe. Naidi ani belai no hai rok ta mui rok. Mui rok tholai jaliya khe hai. Omo to chini bagan o singkhe ba bagan mane rubber kaijak hingke oro naitwi musuk naitwi hai gairing bo tangtwi tonglaitwi chatwi khe waisa bai hai. Tabok khe to nogo sokpailai ha hingke video no to aswk short rok sing khnai na hingke video no oro no end khailai sinai, so next video malai sinai nirok jotono bye bye.